Pada suatu hari, Yesus naik ke dalam perahu bersama dengan murid-muridnya. Lalu bertolaklah mereka ke tengah danau. Ketika mereka sedang berlayar, Yesus pun tertidur, dan seketika itu juga, datanglah badai yang dahsyat, angin ribut serta gelombang tak terelakkan. Murid-muridnya sangat ketakutan. Maka datanglah muridnya membangunkan dia, katanya, Guru, Guru, kita akan binasa. Tidak pedulikah engkau? Ia pun bangun, lalu menghardik angin dan air yang mengamuk itu. Diam, tenanglah. Seketika itu juga, angin dan air itu pun tenang teduh. Lalu katanya kepada mereka, Di manakah imanmu?